Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Debata do haporusonta dohot hagogoonta, pangurupi situtu di hagogotan angka na mangonai tu hita. Dibahen i ndang mabiar hita, nang pe baling tano on, jala lalot angka dolok, laho mangarongrong tu tongatonga ni laut. Lehon ma tu Jahowa hamuliaon ni goarna. Marsomba ma hamu tu Jahowa, mamangke pahean na marhodohoan. Jahowa do pananggangi di ahu dohot hatuaonku, tung ise ma habiaranku? Haposi ma Jahowa, pagomos jala patogu roham, jala parhanolom Jahowa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa, sitompa jala siramoti hami. Tama do hami pasahathon pujipujian dohot hamauliateon ni rohanami tu Ho. Marningot saluhut asi ni roham dohot denggan ni basam di ngolunami on. Ho do na paluahon hami sian ragam ni angka parmaraan, dohot na mangalehon ragam ni pasupasu di ngolunami. Marlas ni roha jala marolopolop hami disi. Nuaeng hupatupa hami do partangiangan bona taon songon tanda ni las ni rohanami. Songon i nang tanda ni hamauliateannami tu Ho. Ala